It's 8:17. Let's go. Yeah. Nee ninda matra kei kadiyar mulu nintilla table gasu illi dre nai kuda munsalla kudiyo renda edu huya tanaka gasu kalva tutte pera anzi tu tutte illi pe kalva kal mel kal de tek mel zai tum pan mel bani kar vai ko tingli gomme goa thailand jolly yagi plane al haru kel vacha galla nantara nini jivna sabige hattira nini atmiralla antara nini priti vatala kachura adre ninu kalsi tu tutte matra ide tutte vai ko tutte vai ko anno jolliro antara illa jivana avatra hodu tu illa tenu jivana nirantara lei tu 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 tu